Hea ühistegevuse pooltunni vaataja! Vägisi kipub ajaratas tõmbama suvesse, järgi on jäänud veel vaid mõni üksik ühistegevuse pooltund sellel hooajal. Seekordne saade on mitmekesine. Me vaatleme, mis asi on vastastikune garantiiühistu, küsime Erki Pisukese käest, mis asi on ühistu õigusbüroo. Külastame Viljandimaad, et teha endale ja vaatajatele selgeks Eesti masinaühistu toimeprintsiibid, ning räägime Harri Raudverega Tallinna stuudios energiaühistu, energiahoiuse ja üldse energiamajanduse teemadel. Head vaatamist! Vestlen Tartu Ojulaenuühistu juhatuse liikme ja peajuristi Erki Pisukesega. Erki Pisuke, mis asi on ühistu õigusbüroo? Ühistu õigusbüroo puhul on tegemist Tartu Ojulaenuühistu tütarettevõtjaga ning see loodi eesmärgiga pakkuda ühistu liikmetele õigusabi teenuseid. Aga see on ka huvi selle asja järgi? Esialgne huvi tõepoolest on olnud isegi üle ootuste suur. Et no miks üldse büroo loodi, oli ju ka põhjus selles, et liikmed aina rohkem hakkasid pöörduma oma erinevate õiguslike küsimustega ühistu poole. Tuleb küll mainida, et ühistu õigusbüroo tegeleb üksnes eraõiguse küsimustega. Nii et karistusõiguse valdkond on meil vähemalt täna teenust hulgast väljas. Ühistu õigusbüroo on siis sarnane valdkond ühistul nagu näiteks garantiid või faktooring, kus liikmed on siis ise pöördunud ja teinud ühistu juhtkonnale ettepaneku, et võiks ka nüüd võtta selle ühistu liikmete õigusliku kaitse kätte. Just täpselt niimoodi. Et võiks öelda küll, et see on altpoolt üles sündinud initsiatiiv. Ja noh, kui mõelda, siis tegelikult selline liikmete õiguskaitse on otseselt ka ühistu huvides. Sellepärast, et no, mida paremini on kaitstud ühistu liikmed, seda paremini võiks mõelda, et on ka nad paremad teenuse tarbijad ühistus, ehk siis paremad laenumaksed või paremad hoiustajad või paremad muud teenuse kasutajad. Ja see omakorda on ka täiendav tagatis hoiustajatele, sellepärast kui laenajad huvid on kaitstud, äri toimib, siis nagu on asjad korras või kuidas? Jah, täpselt niimoodi see ongi. Aga milliste probleemidega on pöördutud ühistu õigusbüroosse seni? On pöördutud näiteks erinevate asjaõiguslike küsimustega. Oleme annud nõu hoonestusõiguste teemadel. Samuti on küsitud perekonnaõiguse, pärimisõiguse, võlaõiguse teemadel. Ning ühe olulise asjana tooksin välja ka seda, et ühistu õigusbüroo on olnud juriidiliseks nõustajaks elektritakso võlakirja emissioonil. Millistes linnades on võimalik siis pöörduda ühistu poole? Kas ainult Tartus või mujal ka? No pöörduda on võimalik üle Eesti, aga kohtumisi on meil võimalik korraldada Tartus ja Tallinnas. Mainisid siin mitmeid õiguse valdkondasid, mille puhul on juba pöördutud ühistu õigusbüroosse, aga kas on ka veel muid valdkondasid, millega võiks veel pöörduda? Näiteks intellektuaalomandi küsimustes, näiteks ka üldises ühinguõiguse küsimuses, kui ka haldusõiguse küsimustes. Aga kui on need probleemid vaidlustes näiteks tarnjatega, maksuametiga, PRIAga, EAS-iga, kas siin ka saab abi õigusbüroost? Jaa, no sellest ka nendes küsimustes tuleks või võiks ikkagi pöörduda büroo poole, et me oleme võtnud ka selle suuna, et isegi kui meil endal vastav kompetents konkreetse küsimuse jaoks puudub, siis teeme koostööd mõndade teiste õigusbüroodega, kes on ka ühistu liikmeks astunud. Järgnevalt sõidame Viljandimaale Viljandi valda, et tutvuda Tartu Ojulaenuühistu juurde loodud Eesti masinaühistuga. Eesti masinaühistu on ettevõte, mille eesmärk on ratsionaalne tootmisvahendite kasutamine liikmete huvides. Kuidas seda eesmärki ellu viiakse, uurime praktiliste näidete varal koha peal. Vestlen siin Viljandimaal Tartu Ojulaenuühistu liikme Peeter Laglega ja oleme siin siuksel objektil, kus toimub ehitus. Mis ehitus siin toimub? Ehitavad siia kalakasvatust ja hetkel on siis planeerimine ja mis siis ikka, nii palju kui näha on, eks nad teevad siin maaparandustöid ja valmistavad betooni valmiseks ennast ette. Milles seisneb üldse masinaühistu põhimõte? Põhimõte ikka iga kõigil ühistutegevustel, mida rohkem on meil ühistusliikmed, seda väiksem meil kulu ja tuleb ju odavam see ruutmeeter või jooksemeeter või hektar või see ehitus.
ja kogu see kogu tulem tuleb ju odavam tänu sellele, et mida rohkem on. Aga noh, täna muidugi on meil tegemist ju ka mitte selles mõttes traditsioonilise masinaühistusega, et meil ei ole ju tegemist põkkadega, millega pannakse kartulit maha või seal mingit põllutööd tehakse. Et tegemist on ikkagi puht ehitusmasinatega, millega planeerida kraave, teid, mida iganes. Tahtsingi tegelikult küsida, et noh, ütleme siin see Eesti masinühistu sai ju ka alguse sellest, et algust olid rendimasinad, rendihind oli 2 korda või seega rohkem kõrgem kui tegelikult see, et masinühistu endale need välja ostab ja siis ise hakkab kasutama, eksploateerima. Aga millises valdkondades võiks olla üldse masinühistust abi veel? Et noh, sa mainisid seda, et ei ole põkad, ei ole traktorid, põllumajandustehnika. Et tõesti, aeg on edasi läinud, ei pea ju ainult olema siis talumajandusega seotud. Kus valdkondades võiks veel nagu masinühistust abi olla? Noh, masinühistust põhimõtteliselt saab igale poole abi. Eks siis, ega siis selle põllumehel on vaja ka ju kraavi kaevata ja lõpuda lõpuks oma põldu kuivendada. Ja esimene suurem töö on meil ju... Nagu on teada, et on ellu kutsutud energiaühistu, siis on ju seal planeerimist ja teede ehitamist palju. Aga kas võiks olla ka niimoodi, et näiteks masinaühistu ostab mingisuguseid tootmisliine, tootmisseadmeid, mida siis näiteks põllumehed, ehitusettevõtjad või üldse muu valdkonna ettevõtjad siis ühiselt kasutavad, et mitte ainult siis liikuv inventaar nii öelda, vaid ka kuskil püsiinventaar kuskil hoones sisse seade tootmiseks? Absoluutselt. Ega siis jällegi tuleme selle põhimõtte juurde tagasi, et mida rohkem on meil liikmeid ja selle tehnika, mis iganes see tehnikaga ei oleks tarbijaid, seda odavam meil tuleb see oma toode ju kätte. Aga kuidas masinühistus on? Kas põhimõtteliselt iga talumees või iga ehitaja, kes võtab selle ekskavaatori või võtab mingi traktori, kas ta peab ise siis tulema traktori rooli? Või siis on ikkagi masinist, kes seal roolis on ja asja ka hooldab? Ei, noh, kindlasti igal aparaadil on oma operaator, et me ei saa ju, kui me hakkame ikkagi igat aparaati heaperemehelikult suhtuma, siis peab ka olema tal ju järelvaataja. Et kui onu Juhan ja onu Jaan tulevad kahekesti, üks teeb ühtemoodi tööd, teineb teistmoodi tööd, siis see aparaat ei kesta ju väga pikalt. No sageli öeldakse ka, et masinaühistute miinuseks või noh, ütlen vastu propagandaks seda, et onu Jaan ja onu Juhan, mõlemad kas põllumehed või mõlemad ehitajad vajavad seadet samal ajal, et ei saa nagu kokkuleppel, et kumma juurde enne tuleb. Et see masinisti küsimus, operaatori küsimus peaks juba selle ära lahendama, et lihtsalt onu Juhan ei pane mitte masinat seisma samal ajal, kui ta ise läheb võileiba sööma, vaid masinist teeb töö ära onu Juhan juures ja siis läheb kohe onu Jaani juurde ja onu Juhan võib oma võileiba minna sööma. Kas on nii? Absoluutselt. Selles mõttes on ju kindlasti, kõik tööd on planeeritavad ette ja teiseks see, et igal masin on eraldi operaator, tähendab ka seda, et see masina jõudlus on suurem ja tema kasutegur on ka selle läbi suurem. Vestlen Tartu Ajulaen ühistu juhatuse liikme Märt Riineriga ja teemaks on kindlustus, teemaks on garanteerimine, kulude hüvitamine. Sa oled olnud pikka aega Lõuna kindlustusmaakleri juhatuse esimees ka, lisaks Tartu Ajulaen ühistu juhatuse liikme kohustustele. Ja nüüd on Tartu Ajulaen ühistu kõrvale tekkinud selline asutus nagu vastastikune garantiiühistu. Mis asi see on? Vastastikune garantiiühistu on selline ühistu, mis hüvitab oma liikmetele tekkinud kulud seoses mingisuguse õnnetuse või seoses mingisuguse kahjuga. See ongi sisuliselt vastastikune garantiiühistu. Aga kas tegemist on siis mingisuguse heategevus asutusega, et lihtsalt hüvitab heast tahtest ja midagi ei peagi tegema? Ei, seda mitte. Need liikmed, kes on vastastikuse garantiiühistu liikmed, need koguvad siis omale garantiikapitali ja selle ühingu tegevustulemusest hüvitatakse siis liikmetele tekkinud kulud. No sisuliselt nagu mõni transporti ettevõte täna, et ta ei hakkagi kindlustusseltsis kindlustusteenust ostma, vaid paneb sahtlisse või teisele kontolle kuhugile reservi natukene raha igas kuus ja koondab siis sellega vajaliku kapitali, kui buss või auto või midagi katki läheb, siis saab sealt remontida ja hüvitada. Jah, see on midagi sellist, et küsimus just selles oligi, et miks selline ühing loodi,
on paljud nurinad on kuulda, et kes kindlustavad mingisugust vara või sõidukit või ükskõik mida, siis tegelikult nad maksavad tühje just sellisel juhul, kui nende varaga midagi ei juhtu ja nad ei saa sealt mingisugust osa tagasi. Aga selle jaoks siis, et koguda siis nii-öelda oma vahendeid kuhugi kontole või kokku, selle jaoks siis me lõime vastastikuse garantiiühistu, kus siis inimesed koguvad sisuliselt omale siis mingisugust reservi, mis siis teatud juhtumil siis välja makstakse. Ja noh, see on siis selline reserv ka, mida inimestel on raske siis ära kulutada, et kui me räägime näiteks mingisugusest firmast, kes kogub eri kontole, aga tuleb mingisugune raskem olukord, siis ta mõtleb, et ah, tühja kah, et ma siis sealt natuke näpistan. Aga meie puhul siis sellist võimalust ei ole ja siis ei teki ka seda ohtu, et kui õnnetus saabub, et siis seal eri kontol ei ole mitte midagi. Nii et nagu teatavas mõttes omaaegsed magasi aidad, mis hoidsid ära nälja häda, et mõisniku juures oli siis niisugune väikene ühissalv, kuhu talumehed kogusid seemnevilja, hiljem siis talumehed ise valdasid, kui siin Eesti Vabariik tekkis, mõisnikud löödi vahelt ära. Aga mis moodustati selle najal oligi siis niisugune ühine viljareserv, et kui tekkis ikaldus, võeti siis ühist vilja sealt ühisest katlast nii-öelda ja saadi niimoodi nälja aeda vältida. Et midagi taulist on ka siis vastastikuse garantiiühistu puhul tegemist. Jah, täpselt nii, et tegelikult kui ajaloos tagasi vaadata, siis võib veel varasemaltki tagasi vaadata. Minevikus on olnud näiteks merel või kuskil jõgedel laevatavad kaptenid, kes oma parvesid on kindlustanud samasugusel põhimõttel sisuliselt, et kogutakse siis näiteks mingisuguse lasti või laadungi tulemist osa reservi ja kui kellelgi näiteks läheb paat ümber, siis see siis selle alusel siis hüvitatakse sellele kaupmehele tekinud kahju ja noh, samamoodi on näiteks olnud ajaloos, Londoni suure tulekahju ajaloos on olnud vastastikused tulekinnitusseltsid, mis tekisid peale siis Londoni suurt tulekahju ja tekisidki just selle eesmärgiga, et kui näiteks juhtub mingisugusel kogukonnal õnnetus, siis ühiste rahadega, ühiste jõududega siis hüvitatakse see kahju või siis üritatakse taastada kahjueelne olukord. Et see ongi sisuliselt sellise vastastikuse garantiiühistu mõte. Et tegemist ei ole otseselt kindlustusega, kindlustustegevuse seaduse mõttes, et on just nimelt ühiste vahendite kogumisega tegemist. Jah, et see ongi siis liikmed või siis mingisugune grupp inimesi ja ettevõtteid kogunevad kokku omal vahendid ja hakkavad siis üksteist sisuliselt garanteerima, et nad annavad siis lubaduse, et nad üksteist aitavad teatud tingimustel. Ja see on siis jah midagi muud kui kindlustus, et kindlustus siis kogub need vahendid kokku ja siis tema siis üksinda siis oma liikmetele ja klientidele siis hüvitab need kahjud mingisugusel juhtumil, tegeleb edasi kindlustusega ja nii edasi, aga vastastikune garantiiühist on just see põhimõte, et liikmed oma vahel siis garanteerivad. Ütled, et liikmed koguvad endale ühiselt kapitali, et kas ka kindlustusest erineb vastastikune garantiiühistu selle poolest, et liikmed ei maksa kuhugile muti auku raha, vaid et näiteks kui on mingisugune vara, mida soovitakse kaitsta, mille kaitsmiseks kogutakse vahendeid, ja kui koguneb liikmel näiteks 5000 eurot, ütleme, see vara on ka 5000 eurot väärt, kas siis peab edasi maksma või siis saaks nagu maksed kuidagi lõpetada või vähendada? No vaat siin ongi jah just suur erinevus, et kui näiteks on kogutud omale garantiikapitali tagatava vara väärtuses, siis sisuliselt saab lõpetada maksate kogumise ja inimene siis ei pea muretsema selle pärast, et kas tal see vara siis hävineb või mitte ja samamoodi tegelikult on tal võimalus selle garantiikapitaliga ka mingit muud vara tagada, kui kindlustusmakse puhul seotakse tavaliselt see makse mingisuguse konkreetse objektiga, siis garantiikapitali puhul on võimalus seda siduda mitme erineva objektiga ja samamoodi tõstada üle teiste objektide katteks, et kui seal on inimene on kogunud näiteks seda 5 või 10 000 eurot, siis tal on siis võimalus ka näiteks sõiduki müügi korral uut sõidukit hakata tagama. Nüüd siirdume Tallinnasse, et rääkida tõsist juttu energiamajanduse teemadel. Märt Triiner tegi intervjuu Hiiu vallavolikogu esimehe Jaanus Valguga. Teemaks Hiiumaa energiatootmine, energiatootmise rahastamine ja selle alane ühistegevus. Kuidas on täna energia lahendatud Hiiumaal? Täna on tegelikult ikkagi Hiiumaa praktiliselt maakond, kõige väiksem maakond, saareline maakond, ainuke maakond, kus puudub põhivõrk. Praktiliselt kogu meie tarbitav elekter tuleb sisse
läbi kaabelliinide Saaremaa kaudu, läbi Lihula alajaama, läbi Narva jaamade. Ja oma tootmist on tõesti, võime öelda, 0%. Loomulikult soojusenergia toodetakse praktiliselt koha peal lokaalsete katlamajadega. Sentraalsed võrgud on jäänud veel Suuremõisasse ja Kärdlasse hakkepuidu peale ja väga palju siis tarbitakse kütteõlisi, kõige kallimat võimalust. Ja noh, Hiiumaa muidugi oma pära on äärmiselt suur ajaasustus, elanikkond on suhteliselt väike. Ütleme, üks kolmandik elanikkond on olnud küll Järda linna, aga selline külad, kus on alla 50 inimese, neid on ikka valdav osas. Käina, Kärda, Kõrgessaare on veel alevikud, Kärda linn. Ja ülejäänud on sellised väiksemad asjad, jah. Te tõite välja siin, et Hiiumaal puudub selline tugistruktuur võrkude näol. Millest selline probleem on üldse tekinud? Kas seda ei olegi kunagi välja arendatud või on ta mingi hetk olnud ja ära kadunud? Leisi alajamast Saaremaalt tegelikult tuleb Hiiumaale nõnda nimetatud keskpingevõrk juba 35 kilovatti ja sealt edasi jaguneb ta 10 kilovatti peale ja sealt juba madalpinge peale. Et Hiiumaal ei olegi kunagi põhivõrk olnud. Ilmselt ka vajadus läbi tarbimise, riiklik vajadus on selleks puudunud ja noh, täna kui võtame niimoodi keskmist tarbimist siin 5,5-5,4 mega ja tipptarbimist mingi 12-13 mega, noh, siis nagu majanduslik põhjendus pigem nagu puudubki. Aga kui me võtaks täna kõiki lepingulisi liitujaid või sooviga arendada Hiiumaal teatud tööstusi, paaditööstusi, tööstusalasid, samamoodi energiatootmis, siis oleme megi lõhkise küna ees, et meil ei ole see võimalik tänu sellele, et meie olemasolevad võrgud ja alajamad ei ole suutelised seda vastu võtta. Millised siis võimalused oleksid? Hiiumaal on kaardistatud ju väga suured ressursid, pigem loodusressursid. Kõike muud hakkab meil nagu natuke nappima. Ja see, need jagunevad kaheseks. Üks on see meie, ütleme, suur metsaressurs, ka sellise metsaressurs, mille väärdutamine läbi energeetika oleks äärmiselt mõistlik. Biomass, kõrkijad, kõik see temaatika. Ja teine loomulikult, kus me oleme, noh, terve Läänemere ja Põhja-Euroopa regioonis ühe tuulisema piirkonnaga, just merealade osas, on see tuuleressurs. Ja ütlemine on ühes seminaarilt, et tuul võib olla Hiiumaa nafta. Kas on võimalik ka kuidagi läbi ühistute siin aidata selle energiaküsimusele kaasa? Nagu ma mainisin, see äärmiselt suur hajaasustus, kus ükstapuha kui suur ja kaasaegne ka põhivõrgu toov arendus Hiiumaale tuleb, jääb ikkagi selline lokaalne vajadus, kus oleks äärmiselt mõistlik lahendada asi läbi kombijaamade, taastada kotterpiirkondade keskküttesüsteem soojatarbimiseks, väiketootmised, me võime nimetada Hiiumaa kõiki tootmised väiketootmisteks siiski Euroopa mõistes, kui osades niis on ka üle 100 töölisem. Et need oma lokaalse elektribaasil just väärindades seda kohaliku puitu või seda biomassi ja mis annaks ka teistpidi jälle tööhõivet ja võimalusi luua siis uusi katmikalasi pehmes kliimas, teha metskorda, teed, rajad, asjad, see annab jälle sellise uuehingamise. Energeetika ongi nagu üks Hiiumaa võtme sõnas, et selge. Ühistegevus on nii energiaühistute plaanis, kui ühistegevus ka suurte energeetika arendate plaanis on see, mida Hiiumaa vajab. Aga näiteks raha kaasamine läbi hoiulaine ühistu või üldse ühistute, kas seal oleks ka mingisugune võimalus? Ma arvan kindlasti, et siin ilmselt ka Tartu laine ühistu näol on ju tegemist, üsna hea näitega energiaühistust, et see on kindlasti ka Hiiumaale võimalus. Need asjad tuleks kindlasti Hiiumaale viia ja rääkida ja vaadata seal. Teatavasti Hiidland on suhteliselt konservatiiv, et ta võtab väga, väga visalt omaks, et kui oleks oma ühist, oleks ta kindlasti ka rõõmsoja meelega seal sees. Aga see skeem sellisena on äärmiselt teretulnud ja ma arvan, et Hiidlaste see hulgas ka oodatud.
Tänast saadet jääb lõpetama intervjuu taastuvenergia projektide arendaja Harri Raudverega. Vestluse ajendiks on Tartu Hoiulaenu ühistu hiljutine otsus hakata koondama oma liikmeid, kes soovivad rahastada ühistulist energiatootmist Tartu Hoiulaenu ühistu raames tegutsevasse energiaühistusse. Energiaühistu moodustub Tartu Hoiulaenu ühistu energiahoiusele raha paigutanud hoiustajatest, kes on ühtlasi energiaühistu omanikeks. Energiahoiustena kokku kogutud raha paigutatakse ühistu energiatootmisega tegutsevasse tütarettevõtjasse osaühingusse Eesti Ühistu Energia. Hetkel on Eesti Ühistu Energia omandanud 3 tuulikupositsiooni Sonda vallas Ida-Virumaal. Ehitustööd hakkavad pihta mais 2014. Kõigil, kes soovivad ühistulise energiatootmise käivitamisele kaasa aidata, soovitame külastada Tartu Hoiulaenu ühistu kodulehte aadressil www.ühistupank.ee ja tutvuda energiahoiuse tingimustega. Mis asi on energiaühistu? No energiaühistu, juba nimi ise enesest ütleb, et see on moodustis, kus siis kas siis juriidilised ja füüsilised isikud on koontunud ühise eesmärgi saavutamiseks või ellu viimiseks. Tähendab ja kui toome siia ette sõna energia, no eks ta siis olegi, et energia tootmiseks on siis koondutud, et kas siis toota odavamalt, paremini, efektiivsemalt ja kindlasti peaks nendel ühistuliikmetel olema ka kindel huvi seda teha. Millised võiksid olla need projekti, kus energiaühistu investeerib? No kindlasti on nad meie mastaapi arvestades küllaltki sellised väikesed või väiksemamahulised projektid, mis võiksid olla ühiselt loodud koostööjaamad, kus siis toodetakse soojust ja elektrienergiat. Kindlasti võiksid olla tuule parkide projektid, ühiselt püstitada mõned tuulegeneraatorid, mis siis ühelt poolt oleks ka nendele ühistu liikmetele väga kindlad ja konkreetsed, näiteks pensionisambad, erinevalt mingisugustest abstraktsetest, pankade poolt pakutatavatest fondidest, aga need oleks siis selgesti mõõdetavad, sellepärast, et sa näed seda tootlust, sa saad seda käega katsuda, sa magad, tuulegeneraator töötab, iga ringiga tekib lisaväärtus, iga ringiga on sul võimalik saada täiendavaid ressursse ise enda tarbeks. Ja see on kindlasti väga positiivne, nähtavalt juba selles suhtes, et Euroopas on ja ka mujal maailmas on see küllaltki levinud viis raha kogumiseks ja akumuleerimiseks. Ei hoita raha pangas, vaid paigutatakse seda väga konkreetsetesse valdkondadesse ja üheks kindlasti selleks valdkonna vormiks ongi see sama ühistu. Milline see tootlikus võib olla? Kas need projektid nüüd, mõned võivad olla suuremad, kolossaalsed, mõned natuke odavamad? Milline see tasuvusaeg või tootlikus või selline võiks olla üldse selliste projektidel? No ütleme nüüd näiteks, kui me lähtume klassikalisest ärimudelist, et kui 30% kasvõi on omakapital ja võibolla seal 70% on laenukapital, kui me räägime nüüd suurematest projektidest. Noh, nad ei peagi olema väga suured projektid. Aga keskelt läbi 20-25% on omakapitali tootlikus. Nii et ma leian, et see on tunduvalt parem, efektiivsem, isegi siis, kui ta on 15%, on ta tunduvalt efektiivsem ja tunduvalt parem, kui näiteks hoida oma rahapangas. No see on oluliselt parem, isegi 6% on tegelikult täna väga hea tootlikus või 5%. Ja kui ma räägin 15 ja 25, see on ju meeletult hea. Ja ütleme ka näiteks niimoodi, et ka sinu osak või osalus nendes projektides on ka võõrandatavad, mis tähendab seda, et need ühistu, noh, ma ei oska seda öelda isegi, kuidas seda nimetada, ühistulisus või see kapital, mida sa oled ühistusse pannud, kui ta toodab sulle tulu, on selles suhtes likviidne, et sa võid seda ka alati müüa ka kõrgema väärtusega, kui sa tegelikult oled sinna sisse panustanud, sellepärast, et ta teenib sulle kasum. Siis mingi börs juba tekitada? No aga tegelikult ta oma olemuselt, aga selline on. Et see on selline väga, väga minu pärast mõistusepärane alternatiivne olukord üldse tänases finantsmaailmas või selles majandusruumis, kus meie täna elame. Aga miks neid veel ei ole tekinud? See on ju igati hea idee, et tootlikus suur. No ma ei tahaks nüüd, tähendab, ma tahan jah, ma hakkangi spekuleerima, et nüüd oleks asi täiesti selge. Just nimelt selles valguses vaadatuna meie seadusandja ei ole ette näinud energiaühistuid kui juriidilist isikut või juriidilist keha. Kogu töö käib Eesti Energiale
alla ja Eesti Energia monopoolse seisundi kindlustamisele ja sellepärast on ju ääretult halb, kui keegi odavalt suudab ise energiat toota, siis Eesti Energia kaotaks praktiliselt väga palju oma kliente, kes täna on ju sunnitud Eesti Energiale maksma kontrollimatud hinda elektri eest. Sellepärast, et noh, on väga, väga huvitav ja omapärane vaadata nüüd näiteks küsimusi, mida siis ka põlevkivi ostjad on või pretensioone, mida põlevkivi ostjad on esitanud ka Eesti Energiale, põlevkivi tööstusele, et ise tarbitakse nii nimetatud väga odava hinnaga põlevkivi elektrijaamades, välja müüakse teda hoopis teise hinnaga, tunduvalt kallimalt, kuigi loogiliselt võttes peaks olema see hinnatase enam-vähem sama ja sellepärast tulebki nüüd niimoodi, et välja, et elektri oma hind on hästi madal kunstlikult, sellepärast ei saa ka teised elektritootjad tulla normaalselt turule ja Eesti Energia ristsubsideerimiste kaudu võtab enamuse raha tarbijate ja lõpptarbija käest läbi võrgutasude. Nii et kui need olukorrad muutuvad siin riigis, ma väga loodan, et kunagi hakatakse nendel asjadel andma õiglasi hinnanguid, siis võib juhtuda ka see, et nende energiat ühistute töö ja tegevus muutub ajapikku veel palju efektiivsemaks ja paremaks, kui ta tegelikult täna on või võiks olla. Hea Tallinna Televisiooni vaataja, selline oli tänane saade, sellised olid tänased teemad. Ma loodan, et on midagi väga olulist kõrva taha panna, et jäi midagi olulist meelde ja et on võimalik kas siis masinaühistus, vastastikuses garantiiühistus, ühistuõigusbüroos või siis energia ühistegevuses leida teil igal ühel ka endale sobiv tegevus, millega aidata kaasa Eesti ühistegevusele, Eesti majanduse, Eesti elu, see tähendab meie kõigi edenemisele. Järgmiste kordadeni!